Pini Hiribang amei along neli tame chepate dun chen nangji, si kechok kechokche abang ke chepakeng serai nang. Lasi neli hir amen abang ke Chikhok. Inghin kove lapen bithi, thesere thekumbong, kemen ering, machar pen chetang kolon dopik, lahelo Chikhong malong ari, somdun netum rengdok rengni. Phusar phisar pen atiri netum nonpu. Kaningje athai ani. Chiti achiklo pen prei kecheng along arni kangsam ingting rim rim apor le bang riso nimso kelun kekam kecharli. Chengpi chengso ase armong urli kevang phung phung ason nangse neno along vangphli titi. Kanglen pon la nanglang kijutsi. Anglongri lapen Dongka Chingthu, Pharo lapen longri amei atum patirpi ponsi pini jirjir amei ta dolo. Bangso ahirjir amei along pachetongdunsi ako jirjir pachepate ta dolo, tomo pachepate ta dolo. La methang Karbi Lammet Amei akiri ahin pen laso kapathu do. Mane longri amei atum ta ahirjir amei pinangji lapen Pharo amei atum ta ahirjir amei pinangji. Laso ateng pensi pini abang ke ladak Dongka Chingthu along kapado ponlo. Lasi penang aran chetong lo ladak. Ekdam ini ka aru kachetong, hirpong lo. Lasi alanglitum pini kira pachepate ta dolo. Hello. Nelitum abang ke akiri pen lo, lasi labangso amei la-an si ardi cherap dolo lapen Karbi Anglong Autonomous Council a-Speaker Sir Rajiv Tisso. Tangte ingdeng ko-an si? Nanglitum media, pini nelitum Hiribang amei asai ingdeng along kachetong, nelitum Nihang Longri Lammet Amei, lapen Karbi Lammet Amei along aru, lapen Tirikam amei, nelitum chingthum pen nelitum aphan choro pajir. Jasemet nelitum pini labangso Hiribang amei padopon, dan Dongka Chingthu Higher Secondary School along. Jasemet padopon lake, iri amei nelitum nangpinthar atengsi padoponlo. Lapen jasemet dak abang ke Hiribang amei pu amatsi dak abang ke hirjir pate abang si ardi ponlo. Sitame pini bangso asai ingdeng along ke tomo so dak ta pate pon pado. La sonni hirjir along, lapen hirjir pate, lapen tomo so dak pate, la sonni si dak pado ponlo. Lapen dak hirjir along abang ke bangkep abang bangpi mate hirbang hirbang aphan abang ke hirjir anong pajir ponlo. Lapen kechengsi anong, adung pho anong, lapen kethom. Mane hala solok si kethom lo, anong, lapen bang hirjir anong bangkep. Kadokave abang ke kre-ong aphan. Lapen lason aphan si tomo so along ta bangkethom aphan.